Halo teman-teman. Nah, ini baby Lintang lagi batuk pilek. Jadi aku mau kasih tip buat teman-teman untuk baby yang batuk pilek dengan cara yang mudah dan praktis, bahan yang ada di rumah ya mams. Cukup dengan 2 bahan ini ya mams, bawang putih dan minyak kayu putih atau minyak telon. Awalnya kita panaskan dulu bawang putih di panci yang tidak dikasih air. Fungsinya untuk mengeluarkan kandungan minyak dalam bawang putih. Dan ini kita balik-balik, kita tutup lagi, kita tunggu sampai 5-10 menit kira-kira bawang putihnya empuk, lalu bisa kita angkat ya mams. Nah, ini kira-kira sudah empuk. Aku mulai angkat dan ini aku kupas. Jadi tadi kita panasinya memang masih pakai kulitnya. Setelah itu aku penyet-penyet gini aja ya mams. Ini masih hangat. Lalu aku tambahkan minyak telon atau minyak segala merek bisa ya mam. Untuk baby aku tambahkan seperti ini, terus aku campur. Jadi ini wangi ya mam, gak ada bau bawang putihnya karena tadi udah kita panaskan, gak ada bau menyengat bawang putih mentah gitu. Baunya wangi mams, seger. Dan ini sudah tercampur, mau aku balurin ke baby Lintang. Nah, ini baby Lintang sudah siap untuk dikasih ramuan dari ibu. Jadi bulan kemarin itu baby Lintang sudah pernah bapil ya mams, dan waktu itu sempet aku bawa ke klinik sampai aku nebul. Terus dia tuh suaranya sampai hilang. Kalau kalau batuk dia tuh nangis langsung karena mungkin sakit ya mam, tenggorokannya sampai grok-grok gitu. Terus nafasnya tuh kalau tarik nafas tuh kayak bunyi-bunyi gitu mams. Jadi aku khawatir karena dia masih bayi. Terus aku sempat bawa dia ke klinik, dan ini dia bapil lagi. Aku baca-baca dan aku cari tahu bagaimana caranya nyembuhin bapil pada bayi. Alhamdulillah aku nemuin cara ini dan sepertinya banyak yang cocok dengan cara ini, dan aku mencoba untuk baby Lintang aku terapin selama bapil. Alhamdulillah nggak seperti yang awal ya mams. Dan ini aku mulai balurin di perut, terus kaki, jangan lupa ya mams, di telapak kakinya. Terus aku balurin di dadanya. Untuk punggungnya dan tengkuknya jangan lupa ya mam, sambil dipijit perlahan supaya si babynya nyaman. Sebenarnya ini babynya mau tidur, udah ngantuk dianya, tapi aku kasih ramuan dulu biar dia nanti tidurnya nyenyak, jadi nafasnya enak. Dan seperti ini ya mam, sangat simple, caranya itu mudah banget. Terus bahan-bahannya juga kita mudah didapat, ada di dapur kita. Semoga teman-teman yang anaknya bapil mencoba resep ini dan semoga berhasil dan babynya sembuh. Ini cara yang pertama ya mams. Cara yang kedua aku masih tetap pakai minyak bayi
minyak kayu putih, tapi caranya sedikit berbeda ya mams. Ini baby lintang sudah siap dan aku pakaikan baju kembali. Aku mau kasih tahu caranya yang kedua yang aku terapin ke baby lintang. Dia sampai bersin-bersin. Awalnya kita siapkan air panas dulu. Terus ini babynya kita tengkurapkan di pangkuan kita seperti ini. Nah, air panas itu kita tuang minyak kayu putih ya mams. Jadi ini gunanya untuk menerapi pernafasan, supaya pernafasannya longgar atau plong dahanya, jadi nggak menyumbat pernafasan. Dan ini kondisikan tangannya baby ya mam, jangan sampai tangannya menjangkau air panas, karena ini airnya panas, takutnya kena si babynya. Dan ini aku sapu-sapukan aja uapnya, asal bisa dihirup sama si kecil ya mams. Cara ini bisa diterapkan sehari 2 kali, pagi terus malam mau tidur, jadi biar babynya tidurnya nyenyak. Karena baby lagi bapil itu malam pasti tidak bisa tidur ya mam, jadi sangat mengganggu istirahat, kasihan, terus orang tuanya juga pastinya tidak bisa tidur. Jika rasanya sudah hilang rasanya wanginya, bisa kita tambahkan lagi ya mams minyak kayu putihnya. Dan ini aku sapu-sapukan aja. Dan ini dia baby lintang sudah tidur nyenyak. Selamat mencoba ya mams, semoga babynya mams semua sehat kembali seperti sedia kala. Terima kasih.